Vwj Nus Kis Yaj nyob rau lub zos Kuj Loob no, rau xyoo 1919. Kuv laus lawm, tus ntawm no yog kuv tus kwv Yaj Tuam, mus ua thaj Vaj Pov nyob rau Looj Ceeb, mus poob tsam rau tom Looj Ceeb Moos Nploos lawm. Tau lub daim duab no coj los tso kuv saib xwb nawb, kuv ces yog tij yug, tus kwv Yaj Tuam ces yog kwv yug, hais rau suav dlawg paub na. Hais rau suav dlawg tau paub tas kuv tus kwv Yaj Tuam no ces yog kwv yug, yog txiv ntxawm Lis yug, kuv yog kuv txiv hu ua Mas yug, wb ces ob kwv tij. Tus kwv no ces teb chaws tawg 27 rau tom nrog Looj Ceeb ces mus thab Vaj Pov, ua koom Yaj Tuam ces mus poob tsam rau tom Moos Nploos ces nws tsis lug tsis tau ces nws taag sim neej lawm ces nqa rau daim duab no lug rau kuv saib na. Nim no ces kuv kuj laus laus li lawm, wb ces tsis muaj kwv tij, ob tug kwv tij, tij yug kwv yug ces tsis muaj kwv tij li. Hais rau ntawm daim duab no suav dlawg paub na, hais li no rau suav dlawg tau paub.